Sokoke adalah ras kucing domestik alami yang dikembangkan dan distandarisasikan sejak akhir tahun 1970-an, yang berasal dari ras lokal liar Kadzonzo di sebuah hutan bernama Arabuko Sokoke di Kenya. Menurut orang Giriama di Kenya, Kadzonzo berarti terlihat seperti kayu. Kucing Sokoke dikatakan sebagai kucing paling langka di dunia, alih-alih menjadi ras buatan manusia. Mereka adalah kucing liar kecil alami yang hanya dapat ditemukan di hutan lindung Arabuko Sokoke di Kenya.